South Point 4. South Point 4. Anaya. South is point 1. May bakal daw, ma'am. Ma'am, may bakal pa. Sige, sige. May staka, ma'am. Bakal. O, amo na ito, ma'am. Ha? Intindugan. Ito ang kintindugan. Oh, bakal. Oh. Ay, oh, okay. Okay. Okay na. Anaya, anaya. Alay. Okay, okay, okay. Okay na. Okay na. May staka pa, may staka. Anaya. Okay na. Okay na, okay na. Ito pang bakal, ano? Nag-stick out kita mga lod. Itong boundary. Kung wala kaya ito ang masipligid, nasukat na ito. Ato pang bakal.